Achi alapu chi 31 Lewulini. Etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalambo. Rajiv Gandhi University me Red Ribbon Club done NSS cell kokoma ne Arunachal Pradesh State AIDS Control Society APSACS go aruga gane buni Rajiv Gandhi University mane Youth Festival Red Run 5 kilometer marathon thu akhane gala da la hoga. University machi ajo thuya lambro HIV AIDS done ayumuiga drug ruga michi po alaji wacha ai thu festival akhaga ma Rajiv Gandhi University machi ajo thuya ahiya done ikisa staff alambro lapa ge malolu imu alambro me marathon thumbega bada la hoga. East Siang District machi MLA alambro bu giwa ba East Siang DC Tayi Taggu me buni District Level Monitoring Committee meeting chi nagane a district machi aja alambro me East Siang District he Arunachal Pradesh machi district prando ba joti chi chi la bada ahoga. Atikachi imu ge bane iga scheme do atikachi imu me asaga jiga aja alambro me lakhi ji nane DC me lagane government service joya ke bane atikachi imu aro en jota unji khin joji na la bada ahoga. Development jota atikachi imu me athoga chama aja alambro me jone ji nane DC me lategane department alambro me malo bati bine project do ji potela koko maho jondo ji na lati o bada ahoga. Buni World Hepatitis Day ini enaga machini East Siang District Ruksin Subdivision koko khaga Murkongselek mane Pasighat ma libachi imu alambro he Ruksin atikochi Tashi Panging Community Health Center CHC tamako mane hepatitis B ne C achi gelanga athu suhangala da la hoga. 400 imu me ai athu suhe ga ba machi 300 me pra khepacha me hepatitis achi gega sutigala da la hoga maho hepatitis kaji egene jotama khi kaji egene tajigawe aidone kaji tama hagene aprajigawe chipo atiko chimu ambro me ahito bada la hoga. NBHP koko mane hepatitis machi tama he anduma haga maho mo aya program machi TP koko mane Ruksin machi FRU mane anduma hepatitis B ne C achi athu suhaga jida la hoga. West Siang District Jirdin anyudo chi Kombo Pipak atiko mane machi chete haga bachi Arunachal Pradesh Sports done Youth Affairs Minister Kento Jini me buni ayo paha bane SFS College mane Tadin, Jeli, Ngomdir done Bai atiko liba kapu kathu chiga aye che soti hao dane MLA me la o bachi. India me echa likhi machi railway accident capital Shambawe egada landega libacha elagema rail gari iyu ayo teka ya adungi yogane imu hulung echama sigabama buni Jharkhand machi Saraikela Kharsawan district mane rail gari ayo teka yaba mabu imu 2 si aidone 20 chama naya bada ahoga. Elamama rail gari accident adungi yotaga Railway Minister done Prime Minister me atu tega amdane opposition me elaga maho echala mapa me aha echala puchi 16 machini Chandigarh Dibrugarh Express rail gari Uttar Pradesh machi Gonda atikone accident adungi ajebama imu 4 si 31 nae. Achela puchi 19 machini Anjargiya rail gari me Gujarat machi Valsad atikone ayo tekaya. 20 machini Anjargila rail gari me Uttar Pradesh machi Amroha atikone ayo tekaya. 21 machini Anjargila rail gari me Rajasthan machi Alwar atikone ayo tekaya. 21 machini nali Anjargila rail gari me West Bengal machi Ranaghat mane ayo tekaya. 26 machini Anjargila rail gari me Orissa machi Bhubaneswar atikone ayo tekaya. 29 machini Bihar Sampark Kranti Express rail gari me Bihar machi Samastipur atikone ayo tekaya aidone buni achela puchi Jessore machini Howrah CSMT Express rail gari me Jharkhand machi Chakradharpur atikone ayo teka ya bachidane opposition me lagane Railway Minister me nosha ajita gacha igane rail accident adungi yojigami tao chipo ijibu egamda elaga chi. Pakke Kessang District atikama Save the Kesa akhagane embe pu yojigami tao chipo alaji ucha elamo gabane campaign chipagamba DC Bani Lego me buni asala ekegene ahebada ahoga. Ayodu embe du yoi chatu gene District Urban Development Agency DUDA me igawe pwela puchi jasu khe machini liba ai campaign chiga oda la hoga. Paris Olympic tawmanga ahoma buni Manu Bhaker ne Sarabjot Singh apala team me 10 meter age omaga machi bronze medal ge ane te cha onga bapa o India me acha hon liba medal kani ane tega ba. Olympic hockey ma India me Ireland he 2-0 goal mane anega ba maho Satwiksairaj Rankireddy ne Chirag Shetty me badminton quarter final ma khiga bada ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima o ndobane ene athuya ke ba jipa jiga ba.